Daim video ntawm no kuv qhia txog vib thi peb muab peb tus npas ntsis nyob rau tom broker Ventex coj mus xiam toj nyob rau tom MetaTrader rau peb trade na. Hais txog kav xiam toj no ces uas npas ntsis demo thiab npas ntsis tseeb no ces nws xiam toj ib yam nkaus xwb na, nws tsis txawv. Ok, ces ua ntej no ces peb nkag mus rau hauv broker Ventex na. Thaum uas peb nkag los txog hauv no na, ces uas peb saib pab saum ces 10 sav yom, nws muaj qhov demo thiab uas tus lej ID na. Ces peb taus rau saum qhov uas demo saud. Peb taus saum no ces nws nkag los hauv nab no lawm ces uas peb saib ntawm no, nws yuav muaj demo qhov no na. Npas ntsis cees tseem tsis tau pawj na, tab sis npas ntsis cees thiab npas ntsis demo no nws yeej uas muaj tus laj ID no yam nkaus xwb, ces peb xiam toj yeej yam nkaus xwb na. Ces hais txog kav xiam toj no ces thaum peb xa mas na, ces uas lawv twb xa rau ob qho no tom email los, ces peb nkag mus saib tom email seb uas nws muaj dab tsi na, rau qhov tod nws muaj laj has peb uas yuav coj mus xiam toj rau tom MetaTrader os. Ok, ces peb nkag rau hauv email na. Email ces uas nws twb muaj qhov uas demo no na yom, npas ntsis demo ntawm no na. Ok, ntawm no yog tus laj has uas tus thib ib yog tus laj has pas tau kuv hais ID na. Tus thib ob yog tus laj has uas peb yuav nkag mus rau MetaTrader os. Ces nkag MetaTrader na, MetaTrader yog koj tsis muaj ces peb download na. Ces nkag txog qhov no ces peb taus saum no na yom, ces uas peb nias qhov uas cab kas npas ntsis ntawm no na. Ok, ces peb taus nkag rau hauv no, ces peb nias tus maim npuaj saum na, nias tus maim npuaj saum ces 10 saud. Nias tus maim npuaj saum no ces uas nws kuj yuav mus rau nab tas no na. Ces peb nias rau qhov uas Ventex International Group Limited ntawm no na. Peb nias rau kab uas Ventex ntawm no. Thaum los txog qhov no lawm no ces uas kab thib saum no yom, loo xwb khaub xaib no ces yog tus ID pas tau kuv hais ntawm na. Laj has phaj no ces tus pas tau lawv xa tuaj rau tom email os. Ces kab thib peb no ces uas peb tau mus xav yom, yog npas ntsis cees no ces nws kuj yuav muaj qhov lej 21 thiab 11 li no na. Tab sis qhov peb xiam toj no tsis yog npas ntsis cees na yom, yog npas ntsis demo xwb ces peb taus qhov uas kab thib saud yom, twb muaj qhov demo no na. Ces thaum peb taus ces peb los saib laj has no yom. Laj has tus thib ib no ces yog tus kuv hais saum no na, laj has login no. Tus laj has login ntawd thiab tus laj has nyob tom Ventex pas tau kuv hais ntawd na, tus ntawm no na yom, demo no na, 243 no na, ces yog ib yam nkaus xwb os. Ces peb los sau rau qhov no na, khaub loo xwb khaub xaib qhov no na, loo xwb khaub xaib qhov no ces yog tus laj has no, 24383 na, 24383, 807 na, 807 ntawm no yog loo xwb khaub xaib tus ID pas tau. Ces tus laj has ntawm no mas peb saib ntawm no na, yog tus no, peb yuav tsum sau raws tus no na. Tus muaj phim loj phim me los sau raws thiab. Tab sis tus laj has lawv muab tuaj ntawm no mas peb sau tag xwb, peb nkag mus tsis laib na, nkag mus tsis laib ces peb yuav tau mus pauv ib tug laj has tshiab kom yog peb tus peb pauv xwb thiaj li na. Ces kuv sau tus no rau seb puas phaj na, yog tsis phaj ces peb mam li pauv tus tshiab na. Laj has ntawm no mas nws muaj tus phim loj phim me thiab muaj lej nyob nrog thiab na, muaj cov uas niam ntawv uas dollar npaj los yog tias tus chiv nyob nrog tib si na. Ok, tus laj has ntawm no mas tej thaum kuj phaj na, tej thaum kuj tsis phaj na yom, yog phaj los peb kuj au, yog tsis phaj los uas peb mam li pauv tus tshiab na. Ok, loo xwb khaub xaib seb cas na. Yog hais tias laib no ces uas peb xam maj pom thiab thiab, peb xam maj trade tau na, yog tsis laib ces tsis laib os. Ntawm no ces laib na, rau qhov peb nkag ntawm no twb pom cov thiab thiab lawv pom graph ntawm no ces xav tau tias laib los. Ces tam sim no peb xam maj los trade pom kab thib na yom, tab sis demo xwb qhov no na, npas ntsis thaum loo peb trade ua si xwb. Ntawm no yog peb saib peb cov nyiaj yog 1 xees no na, 1 xees no. Ces tam sim no peb xam maj order tau na, peb taus saum no, saum lub moos saum no yom, ces nws muaj qhov uas SL thiab TP ntawm no na. Ces peb nias qhov uas buy limit ces nws dhia los txog qhov no ces mam li kod xwb no. Ces peb pais taab uas SL taab TP saum no na. Ces thaum peb taab tau ces peb nias lub xom ntsuab no mus xwb, ces nws yeej uas txhais rau peb na, ces thaum nws dhia los txog laj qha peb taab ces nws pais toj xwb na. Ces yog peb xav mus saib lub thoos qha no yom, peb trade thoos qha ces peb pais taus uas saum peb kab dawb saum no ces, no ces peb nias tus maim npuaj saum no na. Ces peb sau uas thoos qha ces XAUUSD na. Ces twb taus qhov no yom, taus qhov no ces peb taus rau maim tiv qhov no, taus maim tiv qhov no na, kab thib saud. Ces uas laib na, no ces laib xwb os. Ces peb nias qhov ob tug thiab no, twb pom uas thoos qha no na. Taus thoos qha kab nkaus qab no, XAUUSD qhov no na. Ces tam sim no peb xam maj trade ua si los fwm xom trade pom kab thib tau na. Ces yog tias peb nyaib nyiaj npas ntsis demo los yog tias peb uas muab tus npas ntsis khoom theb na, npas ntsis cees coj los xiam toj los yeej yam no xwb na. Ok, laib na.